Parang baboy na ako. Nagkinilig. Parang baboy na yun. Ayun o. Mons, kaya mo yan. You can do it. Go, go. Taba? Ah, baka mahirapan ka. Napaka-shoulder. Kaya Kaya niya yan. Go. Sige lang kuya, madumi pa ako na. Okay lang? Okay lang. Matataphan mo yung gamit ko mamaya. Hawak mo sa tali, ha? Yeah! Huwag kang mag-swing! Yun lang, ha? Iwasan mo mag-swing. Alam mo pa yung gano'n pataas yan? Oo. Nahawak ka lang sa... Ialalay mo yung isang kamay dyan. Yan. Doon sa tinuro mo. Ipapag lang. Tapos nakatayo ka lang sa balikan niya. Yan. Oh, kapit. Huwag mo ilagay yung bigat mo sa kanan. Yan. Oh. Ayan. Ready? Good. Good. Ayan. Tapak ka doon sa may hinawakan mo kaninang bato. Hindi, yung left. Yung left. Left. Taas pa, taas pa, taas pa. Yan. Dalawang paa dyan. Yun. Dalawang paa na dyan. Patapak mo dalawang paa mo. Go! Tapak mo. Carry mo yan. Go, girl. Ayan. Pull. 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 Good. Good. Ayan. Kaya talaga mo may kasama mo taba. Ayan. Eh, siguro yan. Who's next? Mark. Wala? Go, Mark. Ako. Spider-Man. Kami sinela. Ano ko lalagay? Hindi, iwan nyo na lang dyan. Ikaw wala. Ulo. Yan. Sige lang. Spider-Man! Woohoo! Tantararan! Left. Right. Oh, abot na yan ni Mark. Go, Spider! Go, Spider! Garas! Spider! Yan. Sige lang. My hump. Patas ko. Yan. Yan. Galing yung Spider! Yan. You're the best. Sumakit yan? Mahaba kasi yung paa. Go, Tina. Iwan natin siya. Iwan ko na rin siya sinela. Oo. Iwan nyo na lang dyan. Go! Go, go, go. Left. Left. Right. Left. Yan. Tama. Good. Parang baboy na ako. Nagkinilig. Parang baboy na yun. Ayun o. Mons, kaya mo yan. You can do it. Go, go. Taba? Ah, baka mahirapan ka. Napaka-shoulder. Kaya nyo. Kaya niya yan. Go. Sige lang kuya, madumi pa ako na. Okay lang? Okay lang. Matataphan mo yung gamit ko mamaya. Hawak mo sa tali, ha? Yeah! Huwag kang mag-swing! Yun lang, ha? Iwasan mo mag-swing. Alam mo pa yung gano'n pataas yan? Oo. Nahawak ka lang sa... Ialalay mo yung isang kamay dyan. Yan. Doon sa tinuro mo. Ipapag lang. Tapos nakatayo ka lang sa balikan niya. Yan. Oh, kapit. Huwag mo ilagay yung bigat mo sa kanan. Yan. Oh. Ayan. Ready? Good. Good. Ayan. Tapak ka doon sa may hinawakan mo kaninang bato. Hindi, yung left. Yung left. Left. Taas pa, taas pa, taas pa. Yan. Dalawang paa dyan. Yun. Dalawang paa na dyan. Patapak mo dalawang paa mo. Go! Tapak mo. Carry mo yan. Go, girl. Ayan. Pull. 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 Good. Good. Yan. Kaya talaga mo may kasama mo taba. Eh, siguro yan. Who's next? Mark. Wala? Go, Mark. Ako. Spider-Man. Kami sinela. Ano ko lalagay? Hindi, iwan nyo na lang dyan. Ikaw wala. Ulo. Yan. Sige lang. Spider-Man! Woohoo! Tantararan! Left. Right. Oh, abot na yan ni Mark. Go, Spider! Go, Spider! Garas! Spider! Yan. Sige lang. My hump. Patas ko. Yan. Yan. Galing yung Spider! Yan. You're the best. Sumakit yan? Mahaba kasi yung paa. Go, Tina. Iwan natin siya. Iwan ko na rin siya sinela. Oo. Iwan nyo na lang dyan. Go! Go, go, go.
Left. Right. Left. Yan, tama. Good.